Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abai wa ummati wa dhurriyyati wa ihwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kulli ashabi kulli ajmain wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil ولقضاء حاجاتنا وحاجاتكم وعلى ما نوى عليه سلف صالح ونخصه صلى مؤلف الكتب التي تعلمناها وعلمناها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Binantu saking hormatan dumateng para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng takmir Masjid Ar-Rifa'in tansah-Allah hormati lan sedaya dumateng jamaah putra tuwin putri ingkang tansah Allah hormati. Sepindah monggo muji ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lantaran barokah ingkang ruwah rumampah Allah taala panjenengan sedaya wonten kalau dengan dalu punika saged magempal bareng-bareng wonten mriki panggenan saperlu inggih punika thalabul ilmi dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi sehat Allah taala panjenengan sedaya beto barokah. Amin Allahumma amin. Shalawat salam mugi pikatur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nedahaken dumateng Allah taala panjenengan sedaya wonten mergi ingkang dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Salah satu agama yang diridhoni Allah Subhanahu wa taala inggih punika arupi agami Islam. Para jamaah ingkang tansah Allah hormati, alhamdulillah kula saged silaturahim ten mriki malih. Mugi-mugi silaturahim niki ugi majelis ta'lim punika beto barokah, beto manfaat, maslahah fi dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Di sisa umur sing nyelotne nampa nyelotne sepuh nih nyelotne sepuh niki alhamdulillah kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberi waktu, diberi kesempatan untuk meraih kebaikan sebagai bekal sesuk lek pasowan nang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, baik secara secara keilmuan atau secara peribadatan utawa ibadah ka Allah taala panjenengan sedaya. Para ibu-ibu, para bapak-bapak ingkang tansah Allah hormati, kula dipun suwun inggih punika temane napa Gus? Terus ngoten. Kula milih mawon temane sakmenika inggih punika kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Niki adalah kitab-kitab yang di situ menjelaskan tentang masalah napa nggih istilah iya didik mengenalkan kepada kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai manhajnya, caranya para ulama-ulama soleh, yaitu para aulia, para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dadi cara pembahasane intine ngoten nggih, kathah tasawufi ngoten nggih. Kula mendhetih sing enteng mawon tapi inggih menika bab masalah taubat. Napa? Taubat. Kalau dalah panjenengan saya niki sebagai manusia biasa niki lika-liku kehidupan niku luar biasa nggih. Mulai zaman biyen nom-noman gondrong. Ngoten nggih, sik nakal-nakale
Kan wonten nggih lika-liku ngoten niku, bahkan sampai kadang-kadang dadi ngapunten tukang begal, kadang tukang mencuri, sembarang nek wong disikati tanpa peduli. Ada juga yang tidak seperti itu. Yo sakjane gak gelem ngemek barange wong mboten purun, gak gelem nglarani wong liya mboten purun. Tapi mulai umur 15 tahun sampai umur 40 tahun gak pernah sholat belas. Kan wonten nggih ya. Lika-liku kehidupan seperti itu loh. Ana meneh jane sembayang ya gelem, zakat ya gelem, poso ya gelem, ning lambene ora prai-prai lek ngelokne kancane lak ngoten nah. Niki termasuk lika-liku kehidupan setiap manusia. Bahkan lebih ekstrim lagi, banyak sekali ulama-ulama kita itu juga lahir dari golongan-golongan seperti itu. Ada yang namanya Rabi'ah Adawiyah, ulama besar dari kalangan perempuan. Punika juga masa hidupnya, masa awalnya itu kelam sekali. Beliau cara saiki diarani karo artis dangdut lah. Napa ngoten niku jenenge? Biduan nggih ya. Nah itu namanya lika-liku kehidupan. Ada juga yang mulai dari tukang begal, tukang maling seperti sinten Sunan Kalijaga dan lain sebagainya, banyak sekali. Wonten malih jenengan lek semerep salah satu perempuan di situ suka menjual dirinya, yang kemudian akhirnya oleh Allah dibuka pintu hidayahnya melalui seekor anjing. Niku kan cerita yang begitu panjang niku nggih, jenengan insyaallah pun semerep. Akhirnya tobat, begitu tobat malah dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Lika-liku kehidupan. Niki kathah sing tempeken umpama kula niku nggih gadah rencang sing tempeken tapi tempeken kandangan. Niku leres kian. Lika-liku kehidupan sama dulu niku pernah juga dia itu cerita piyambak kalih kula melakukan kebohongan ketika dalam transaksi jual beli. Ini lika-liku kehidupan. Dek niku adole sakjane sak kilo, tapi ternyata ya di longi titik barang. Lho niku cerita kula piyambak. Malah kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala niku diperingatkan melalui wong non muslim. Niki rencang kula piyambak. Nggih, melalui non muslim. Jadi waktu itu ana wong non muslim ngoten niku tuku barang dhewe. Mas niki tumbas niki, oh nggih. Niki sak kilo Nggih niku sak kilo. Niki sak kilo tenanan? Nggih sak kilo. Aku iki gak wani lho Mas ngapusi ngono, engko marane aku kedosan. Wong non muslim wani muni ngono barang ya. Dari itu dia itu kemudian pulang ke rumah niku mikir, ya Allah, aku sing muslim mulai cilik, ngaji mulai cilik, kemudian ternyata ketika di pasar gak kuat imane. Iku jenenge lika-liku kehidupan lah nggih ya. Tapi alhamdulillah oleh Allah masih diberi peringatan. Lane kalau adalah panjenengan sedaya ngaji ngeten iki dalam rangka ngoten niku. Barangkali sing kirane tasik dereng sae, tasik dereng cocok menunggu syariat agama, kalau adalah panjenengan sedaya dengan mengaji seperti ini maka saged merubah sedikit demi sedikit. Memang berat. Apalagi ngapunten pedagang iku lek jujur jaminane napa mati syahid. Ngapunten pedagang niku lek jujur jaminane mati syahid. Tapi untuk menjadi pedagang yang jujur niku perlu masya Allah memerangi hawa nafsu sing luar biasa kuatnya. Nggih leres. Umpami mawon kadang-kadang awake dhewe umpama ngapunten mawon dodol handphone, jual HP, padahal HP ini pernah rusak. Tapi lek pernah rusak, ngomong pernah rusak, payune mek 1 juta. Tapi lek gak pernah rusak, iku payune 2 juta. Jenengan kira-kira milih jujur payu 1 juta utawa ngapusi payu 2 juta?
Lagi, ini kan sulit nggak ya? Ini yang namanya adalah perang hawa nafsu. Apakah kita berani jujur dalam berdagang atau tidak? Itu salah satu contoh saja. Lah, pembahasan qala dalah panjenengan sedaya pada hari ini adalah masalah taubat itu seperti itu. Artinya kita introspeksi, kemudian kita mengembalikan semuanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ono ngapunten, Bu. Bapak-bapak, kadang-kadang kita ngapunten biyen duwe utang. Duwe utang marino sing diutangi umpama biyen duwe utang 500.000. Sing diutangi wis ganok. Maksudnya wis ganok niku lunga tempun ndi mboten jelas, ahli warise ganok. Padahal awake dhewe kate tobat. Biyen niku duwe dhuwit tapi gak gelem nyarutang. Encene kadang-kadang ya awake dhewe sik diuji ngoten niku nggih ya. Diuji bagaimana kita punya uang tapi gak gelem nyaru. Itu adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian piye carane nyarutang? Nah itu nanti ada tata caranya, Pak. Jadi tidak sembarangan pokoknya ngetokne dhuwit mboten. Begitulah ngapunten. Zaman dahulu kita barangkali ngapunten sangat wis balik. Tapi kadang-kadang wae sekolah SMA ngoten nggih. Budal kok omah poso. Tapi begitu nang sekolahan kadang-kadang mampir warung barang lah ngoten nggih ya. Lah, kemudian kita berpikir, ya Allah, aku lak kedosan. Terus piye carane nyarutang, Pak? Sedangkan jumlahnya itu jumlah puasa yang tidak kita laksanakan atau sing kita utang itu enggak jelas jumlahnya. Nggih napa nggih? Nah, sebagian kan seperti itu. Alhamdulillah kalau kita istiqomah melakukan puasa mulai dari balik sampai sekarang alhamdulillah. Tapi kadang-kadang kehidupan itu seperti itu. Ana meneh ngapunten. Dalah Allah dalah panjenengan sedaya niku diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Sakjane bener tapi ngapunten. Biyen sudah balik tapi ngapunten salate katakan satu hari mek ping pindho. Paling sering niku maghrib karo isya. Subuhe ilang, lohare ilang, kemudian asare ilang. Akhirnya umur 50 tahun seperti kalau dalah panjenengan. Ngapunten kula tasik 3 dosa. Umur 50 tahun katakan oleh Allah diberi hidayah, plek langsung tobat. Terus bagaimana caranya kita untuk mengodoi sholat-sholat yang kita tinggalkan, yang mana jumlahnya tidak jelas. Padahal kita mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala niku la iso orang ninggal utang. Lah niki mangke perlu dipun bahas sedikit demi sedikit agar kita nanti umpama wangsul saking mriki mbok bilih duwe utang. Mbok pilih duwe utang. Wonten sing gadah utang niki? Kathah alhamdulillah. Duwe utang jujur niku lak luar biasa nggih ya. Sing gak luar biasa niku lek utang tapi ora duwe utang ora. Berarti jujur niku luar biasa. Luar biasa meneh duwe utang jujur maru nyaru. Nah, mangke bagaimana cara nyarutang salat yang kita tinggalkan yang jumlahnya tidak jelas? Atau meninggalkan puasa yang jumlahnya tidak jelas, atau bahkan zakat jumlahnya yang tidak jelas, ataupun nanti kita itu punya hutang kepada seseorang sedangkan dia sudah meninggal tidak ada ahli warisnya, ataupun dia sudah pergi entah merantau kemana. Dan ini wonten klarifikasine piyambak. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang tansah kula hormati, taubah mulai dari awal di urut dhisik. Iki lek ramari ditutupne kapan iki? Ben-ben tapi lek di WA karo Mas Habib. Lek gak di WA ya ora diterusne. Kon terusne Mas Habib ora apa-apa. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang tansah kula hormati, taubat itu dari kata taba yatubu taubah. Nah, apa artinya, Bu? Taubat niku ternyata lek tembriki adalah bismillahirrahmanirrahim. Lek tembriki bahasane minal wasoya at-tis'i atau batu wahya awalul wasoya.
Sebelum kita menjelaskan tentang masalah tobat, kudu ngerti pengertian tobat. Tobat itu secara makna, secara bahasa itu kembali. Kembali napa? Kembali dari jauh dari Allah Subhanahu wa taala menuju dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kembali dari maksiat menuju taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali dari sifat-sifat tercela, biyen senengane emosi, biyen senengane nguring-nguring tonggori, menuju sifat yang lebih baik, ila sifatil mahmudah. Niku sing jenenge taubat. Kembali, balik. Berarti sebenarnya manusia itu kan terlahir secara fitrah. Lah ngoten nggih. Secara fitrah artinya secara suci. Cuma awake dhewe niku lek suci niku kan cedhek nang Gusti Allah. Cuma diregeti awake dhewe, dikotori awake dhewe sehingga Allah terasa jauh dengan kita. Maka perlu kita itu kembali kepada fitrah lagi, mensucikan diri lagi agar kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku kalau kita melihat terhadap pengertian taubat sendiri. Nah, ngoten. Kemudian kalau ayat-ayat menjelaskan tentang masalah taubah niku kuwatah sangat. Kuwatah sangat mriki nggih kathah sangat. Bismillahirrahmanirrahim mriki wonten wa qauluhu ta'ala innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Oh niku sangat jelas sekali bahwa Allah niku sangat mencintai kepada wong-wong sing tobat dan orang-orang yang mutatahhirin yang mensucikan dirinya. Lah, kalau telah panjenengan sedaya lek sampun semerep bahwa ini salah, ini benar dan kita mau kembali kepada sebuah kebenaran. Lah awake dhewe niku lek tobat pingine diterima napa ditolak karo Gusti Allah? Diterima lah ngoten nggih. Dan caranya ada, Pak. Artinya adalah syarat-syarat dari taubat niku ada. Jadi mboten sementing pokoke mbiyen gak sembayang saiki sembayang. Mbiyen umpama ngapunten sanget mbiyen senengane kehidupan malam katakan. Kehidupan malam iku lah apa? Ronda. Lha senapa mawon kehidupan malam yang negatif niku. Kemudian akhirnya kita pengen kembali lagi wonten syarate. Syarate pinten? Minimal tembriki syaratipun niku untuk orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala niku wonten sekawan. Nomor 1 adalah menyesali, an-nadam. Niki tembriki wonten istilah nazami utlub madaman bin nadamati muqlian wa bi azmi tarki dzambi fi mastuqbilah. Artine napa ngeten? Nomor 1 syarat tobat niku kudu getun, menyesali. Getun napa? Getun telah melakukan kemaksiatan. Umpama Allah telah panjenengan sedaya, umpama ninggalne salat. Kemudian kita itu melakukan salat, tapi mboten getun. Niku dereng diwastani tobat. Soale wong jenenge tobat iku kudu getun telah meninggalkan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah, atau getun menyesal karena telah melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah kok umpama ngapunten dia merasa bertobat tapi dia enggak mempunyai rasa penyesalan mempunyai rasa penyesalan sama sekali. Bahkan merasa menikmati daripada kemaksiatan tersebut. Lah niki berarti belum dikatakan sebagai orang yang tobat. Mamane ngapunten. Ana wong senengane nang dunia. Saiki niku wis masyaallah luar biasa. Hiburan halal ya kathah tapi hiburan haram luwih kathah. Umpama ngapunten senengane nang dunia malam katakan. Saiki wonten macam-macam lah. Begitu dia itu selesai dari dunia malam,
Artinya gak pernah melakukan ke dunia malam lagi, mulai dari diskotik atau karaoke plusnya dan lain sebagainya umpama. Gak tahu teko meneh, tapi tidak merasa menyesal. Niku berarti dereng bertobat. Kayak ngenopo? Barangkali dek niku gak teko meneh pertama pisan gak duwe dhuwit. Karena duwe telas. Utawa wedi karo bojone. Nah, utawa sungkan karo anake karo putune, lha ngoten nggih ya. Dadi kalau dalah panjenengan sedaya niku istilahnya selesai dari kemaksiatan itu atas dasar apa? Kalau atas dasar kentekan duwe, senengane main, ngapunten sangat umpama, senengane mbiyen niku main umpama. Akhirnya gak main karena kentekan duwe. Niki dereng tobat. Soalnya berhentinya bukan karena nadamah, bukan karena menyesal, tapi karena sesuatu faktor yang lain. Syarat tobat nomor 1 kudu nadamah, napa menyesal, kudu ketun. Ya Allah, dosaku akeh niku. Nomor kalih syarat tobat adalah melepaskan diri dari maksiat. Al-iqla bahasanya bahasa Arab, al-iqla atau muqli. Artinya apa? Artinya adalah bahwa kalaupun kita menyesal mari ngelakoni maksiat, tapi gak gelem ninggalne maksiat tersebut, maka juga belum bisa dikatakan sebagai orang yang bertaubat. Contohnya napa? Contohnya ngapunten sanget umpama. Lha niku ngapunten sanget. Mriki wonten sing biasa oyong-oyong PT. Kadang-kadang kan sebenarnya niku sebagai hiburan gak apa-apa lek sampai adu niku kasihan. Niku termasuk sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten niku ngapunten sanget. Ten daerah kula niku kan ngapunten sanget. Tenggriya kan nggih wonten lari-lari santri-santri. Tapi beberapa tetangga niku ya senengane ngoten niku wis mboten masalah lah. Niku pribadi-pribadi masing-masing. Tapi ngeten, ketika ada orang yang merasa bertaubat, nah, artinya bertobat bagaimana? Dia itu getun sakjane rohnya niki dosa. Dia yo getun, tapi gak gelem mareni. Lah niku berarti dereng diwastani tobat. Karena yang dinamakan tobat itu adalah termasuk syaratnya al-iqla, melepaskan diri dari kemaksiatan. Nah, tapi melepaskannya itu seketika itu. Itu loh Pak, seketika itu. Artinya bagaimana? Artinya adalah umpama awake dhewe niku wis tobat umpama, mareni perkara sing dilarang karo Gusti Allah. Wis getun, iya. Mareni wis. Sesuk kok nglakoni meneh niku urusan sesuk. Urusan benjeng niku. Urusane saiki pokoke sementing pertama nadamah getun, nomor 2 sementing ikhlas wis cukup. Ngoten lho. Dene wong sesuk nglakoni neh niku kan urusan benjing. Wong hawa nafsu niku dorong mesti. Saiki imane kuat, saiki imane rusak, kadang-kadang sesuk niku ya lemah meneh jare. Nah, saiki disendani bojo pakne. Eling wis tuwek. Mana pitik ra sida ditokne. Umpama lho ya. Marodongane menene mbokne ganok, garwane ganok dioyong-oyong meneh. Lho, karena apa? Karena tadi bahwa hawa nafsu itu adalah selalu naik turun, dan setan itu yang ngoten niku naik turun, sehingga kalau telah panjenengan kadang-kadang sekarang imannya kuat, tapi kita tidak tahu besok apakah kuat napa mboten. Masya Allah. Muga iman kalau telah panjenengan niku stabil. Amin Allahumma amin. Lek iso meningkat, amin Allahumma amin. Salah satu kisah yang sangat mengerikan nggih. Beberapa akhir-akhir niki beberapa imam Masjidil Haram niku kok ngeri sekali nggih. Ada yang sampai akhir hayatnya, namanya kalau tidak salah pokoknya keri-kerine Al-Qasimi ngoten. Niku imam Masjidil Haram Pak. Akhir hayatnya ketika sudah sepuh sekali, beliau malah kemudian menjadi ateis. Tidak percaya dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak percaya dengan Tuhan, tidak percaya dengan Nabi, tidak percaya dengan agamanya. Masya Allah. Apa penai dadi imam Masjidil Haram begitu sepuhe malah
mati dalam keadaan ateis, tidak beriman. Awake dhewe imam musala duduk nggih napa nggih? Lho imam musala sanes nggih ya. Imam nomahe kadang ya ngreweli. Kon ngimami bojone kadang ngreweli. Tapi harapannya kita adalah mati dalam keadaan husnul khatimah. Maka kita tidak usah istilahnya mempunyai cita-cita berlebihan masalah duniawi, artinya adalah umpama menjadi imam Masjidil Haram dan lain sebagainya. Niku urusan duniawi. Kenapa menjadi urusan duniawi? Nyatanya akhirnya juga banyak yang dalam keadaan ateis. Kemarin juga baru ada toh, yang satunya lagi juga demikian. Akhir-akhirnya malah jadi melok geng-gengan barang. Padahal imam Masjidil Haram, Masya Allah. Mugi-mugi Allah Ta'ala banjaya imane kokoh sampai akhir hayat. Amin Allahumma amin. Mati wafat dalam keadaan mawas kalimat la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat nomor 1 ketun menyesal. Nomor kali ikhlas melepaskan diri dari maksiat. Nomor 3 syaratnya inggih menika mempunyai niat, mempunyai keinginan untuk tidak mengulangi lagi kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Nah, niki syaratnya tobat, Pak. Ngeten maksudnya. Maksudnya berarti kalau telah panjang sedaya umpama nglakoni perkara sing dilarang karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contohnya napa barangkali ngapunten sangat akhdhul mal li ghairihi bi ghairi haqqin, mengambil miliknya orang lain dengan tanpa hak. Iku jenenge termasuk sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Disengaja atau tidak disengaja? Secara terang-terangan atau secara rahasia? Secara terang-terangan piye, Pak? Begal. Secara terang-terangan. Secara rahasia pripun, Pak? Ya kados wau, nimbang gula sak kilo tapi dilongi saon. Lah niku berarti termasuk mengambil haknya orang lain, tapi di situ bighairi haqqin, dengan tanpa hak, dengan tanpa sebuah kebenaran. Lah kemudian akhirnya oleh Allah Subhanahu wa taala sawise ngrungokne ngaji masalah tobat, sawise ngaji ngrungokne masalah dosa, akhirnya dia oleh hidayah saka Gusti Allah. Ya Allah, mulai saat ini saya mengikrarkan diri saya sendiri untuk tidak mengulangi apa yang saya lakukan, yaitu mengambil haknya, miliknya orang lain dengan tanpa hak. Dia berjanji seperti itu namanya sudah taubat, karena dia sudah menyesal mengambil miliknya orang lain. Nomor 2, dia sudah tidak mengambil miliknya orang lain. Nomor 3, dia juga mempunyai niatan untuk tidak mengambil haknya orang lain. Tapi lah kok ngapunten sangat umpama sesuk akhirnya tetep golek meneh, maksudnya golek barangnya wong liya meneh, niku urusan sesuk. Nah ini sampai kalau darah panjang saya niku diwai maunah karo Gusti Allah, diwai kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala, kekuatan oleh Allah, akhirnya gak ngelakoni perkara sing diharamne meneh sampai ila sampai sedo, niku berarti termasuk taubatan nasuha, tobat yang betul-betul taubat. Niki berat niki. Lek niki betul-betul berat. Tapi lek mau pokoke tobat niku ya niku wow, sepenting sekarang saya tidak melakukan maksiat dan saya ingin tidak melakukan maksiat lagi. Dene engko nglakoni maksiat meneh nglakoni maksiat meneh niku urusan meneh. Ngoten. Soale niku wow, urusan hawa nafsu, urusan setan niku kadang-kadang, urusan iman niku kadang-kadang munggah, kadang-kadang mudhun. Mane ngapunten. Dengan demikian kalau dalam panjang sedaya niku mboten saged menilai seseorang itu dalam keadaan masih hidup niku mboten saged. Artinya bagaimana barangkali saya niki wonge ngapunten dadi masyaallah sampah masyarakat, bahkan lebih dari sampah masyarakat, ngriwuki masyarakat pokoknya. Wes ana barang ilang wonten sing model ngoten ten mriki ya. Tengan turun niku wonten, ten iki wonten, Pak.
Wong mboten wonten alhamdulillah. Dadi ana sing wong cene penggaweane ngoten niku. Wis, niku sampah masyarakat. Tapi ngoten niku ngapun, tidak bisa kita nilai sekarang bahwa dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Gak bisa. Ora iso. Masalah sudah banyak sekali terjadi. Yang mana orang-orang yang awalnya itu betul-betul orang di luar batas, yang begitu luar biasa kejahatannya, ya akhirnya malah dalam akhir hayatnya malah diberi tobat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu pula banyak sekali orang-orang yang awalnya kiai besar, bahkan sampai seperti tadi Imam Masjidil Haram, bahkan sampai ada seorang ulama besar yang ceritanya sering diceritakan oleh para kiai, para ulama, yang santrinya jumlahnya 60.000 santri. Iso miber kabeh. Kenapa iso miber kabeh? Karena barokah kiai ini gak pernah bermaksiat sama sekali. Santri ini iso miber kabeh. Entahne penake mondok iso miber. Wong kate njoko kiriman wis ratek telepon ayae. Dan itu betul 60.000 santri yang bernama dengan Imam Bariseso sering diceritakan. Tapi ngapunten, dalam akhir hayatnya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tidak ada jaminan bagi seorang ustadz, tidak ada jaminan bagi seorang kiai, tidak ada jaminan bagi imam masjid. Oh ngapunten. Tapi yang jelas tidak ada jaminan. Dan juga tidak ada jaminan bagi dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sesuai dengan apa yang disanjangkan disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Nomor 4, syaratnya orang yang bertobat itu adalah temriki dipun sebataken adalah napa niki Pak? Menyelesaikan hak-hak adami apabila memang kesalahan dosa-dosa yang dilakukan adalah hak adami, Pak. Artinya bagaimana? Artinya kesalahan kita, kemaksiatan kita, dosa kita itu kan ada dua macam. Ada hakullah, hak kewajiban yang hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki gampang, Pak. Gampang saestu. Jenengan mboten sembayang niku gampang. Tinggal qadha. Nggih napa nggih? Leres, tinggal qadha marino sementing menyesali dan begitu seterusnya. Jenengan mboten poso, gampang, tinggal nyarutang poso. Lha nggih napa nggih? Jenengan mboten zakat, tinggal nyarutang zakat. Jenengan kemudian beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, beres. Tapi kalau kita sudah mengambil hak miliknya orang lain, kemudian kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mbok sampai lambene ndower. Tapi kalau belum mendapatkan halal dari orang yang kita zalimi, maka Allah belum mengampuninya, Pak. Masya Allah, ini berat nih. Mulane lek ditakoni hakul, mulane lek ditakoni hakul adami dengan hakullah, itu berat. Hakul adami hubungan dengan sesama manusia. Masya Allah. Mulane ya kudu terang-terangan tenanan. Ini para ulama niku terjadi perbedaan pendapat. Tapi ada ulama niku sing kerengetan. Dadi lek Allah taala panjenengan saya niku ngapunten, ngelakoni salah utawa mengambil hak milik orang lain ya kudu diperinci tenanan. Diperinci tenanan. Gak oleh global wis sepurane ya wis dosaku akeh. Lha niku lak global lah. Oh iya, kudu perinci tenanan. Nggih. Pak Haji, ngapunten sanget nggih Pak Haji. Kula winginane mendhet katesu sampeyan mboten kondo, mek karo ngemek jeruke jenengan mboten sanjang Pak Haji, mek peleme titik Pak Haji, karo durene sak gelangsing Pak Haji. Nggih. Para ulama mengatakan harus terperinci. Kenapa demikian? Karena kita adalah pengen mendapatkan halalnya. Lek ana sing ditutup-tutupi berarti ada sesuatu yang tersimpan yang tidak jujur. Nggih napa nggih?
Siap mboten niki sawangane njaluk halal ngoten. Berat nggih. Tapi sebagian ulama ada yang mengatakan global oleh niki ngapunten sangat niki kurang afdol, kurang sae. Kenapa kok kurang sae tadi? Karena tentunya biasanya ada sesuatu yang kita tutupi. Padahal yang namanya dosa hakul adami harus jujur-jujuran. Lah ning ngapunten sangat. Ketika kita sering membicarakan orang lain itu masalahnya beratnya di sini, Pak. Ketika kita mencaci maki orang lain itu beratnya di sini. Bahwa selain kita harus mohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala karena melanggar daripada syariatnya Allah Subhanahu wa taala dengan membicarakan jelek orang lain, plus kita harus minta maaf kepada wong sing awake dhewe rasani dan kita caci maki. Niki sing berat. Masyaallah. Lha ngapunten, walaupun sakjane Idul Fitri niku kan halal bihalal wonten tangga-tangga, wonten dulur-dulur niku kan budaya. Niku produk napa budaya. Niku sanes produk ajaran Islam. Nyatanya ngapunten ten pundi-pundi nggih ten negara Islam nggih mboten wonten budaya seperti itu. Ning budaya seperti itu adalah budaya yang sangat penting sekali karena waktu itu adalah kesempatan bagi kita njaluk halale tangga. Nggih napa nggih? Soale sing paling akeh dosane niku kalih sinten, Pak? Leres, kalih tangga. Lan niku kesempatan sekali. Mulane menjadi unik apabila ngeten kadang-kadang kalau dalapan Jaya urip nggih kene. Urip ten mriki. Ten Ngantang, ten Kaumrejo. Berarti dosane kathah kalih tiyang pundi, Pak? Kaumrejo umpama ngapunten jenengan asale pundi? Wonten umpama asale Surabaya, akhire urip teh mriki. Kira-kira sing akeh dosane kalih tiyang Kaumrejo napa kalih tiyang Surabaya? Tapi uniknya begitu hari raya Idul Fitri awake dhewe nang Surabaya njaluk sepuro nang wong Lah unik ah. Seharusnya di sini diselesaikan dulu. Atau kalau tidak diselesaikan dulu, begitu kita Surabaya balik dhewe baru njaluk sepuro nang tangga. Karena dosa kita itu banyak dengan orang yang di sini. Padha karo wong lunganan Jakarta. Lunganan Jakarta marun duwe tangga akeh. Kira-kira dosane akeh mbek wong Ngantang napa tiyang Jakarta? Jakarta. Mestine bawalane, mestine halal bihalale kalau tiyang Jakarta. Oh njaluk halal. Lah lek awake dhewe srene gak duwe dosa lan napa njaluk ngapura nang wong Ngantang barang. Oleh karena itu ngapunten sangat bahwa budaya daripada halal bihalal ketika pas waktu Idul Fitri itu adalah budaya, produk budaya, tapi perlu dilestarikan karena adalah kesempatan kita untuk saling menghalalkan, memohon ampun, memohon maaf kepada sesama manusia. Niku penting. Kalih plus ngapunten. Kalau menurut golongan minhum, golongan mereka yang tidak sama pahamnya dengan Allah telah panjenengan sedaya niku sing jenenge salat, mari salat salaman niku hukume bid'ah, dosa. Kenapa berdosa? Karena katanya tidak ada tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut Allah telah panjenengan sedaya hukume sunnah. Kenapa demikian? Karena adalah tafassahu salamono sofahu salamono sira kabeh yadhhab al-ghillu an qulubikum, maka kebencian-kebencian itu akan hilang dalam diri kalian semuanya. Ngapunten, satru mbek tangga, musuhan bengkerengan mbek tangga nang masjid bareng lah kok jejer, Pak. Mari salat salaman, sedikit demi sedikit rasa benci niku akan luntur. Nggih napa nggih? Kenapa? Karena podo jamaah Mas. Iku termasuk barokah salaman sakwuse salat. Mulane hukumnya sunnah karena di dalam hadis tersebut itu tidak diperinci. Sunnah salaman itu kapanpun sunnah. Pokoknya ketemu karo kanca sesama muslim, pokoknya sunnah niku. Maka budaya salaman setelah sholat, baik setelah zikir atau sebelum zikir, niki harus dibudayakan dan harus dijaga. Biarkan mereka menganggap kita bid'ah, tapi kita anggap saja sebagai sunnah.
Loh, jenengan mantun salat niki seneng salaman apa seneng mboten salaman, Pak? Salaman nggih ya, seneng ngoten nggih ya. Kenapa? Karena niku wow, saged menghilangkan kebencian-kebencian di dalam hati Allah taala panjenengan sedaya niku. Pun. Yang mana kesimpulannya adalah bahwa taubat itu adalah kembali. Niku pun titet niku berarti tanda-tandane sampun. Alhamdulillah. Tanda-tandane sampun dadi kula simpule malih taubat niku kembali. Kembali dari maksiat menuju taat, kembali dari sesuatu yang dibenci menjadi sesuatu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali dari sifat yang al-madhmumah yang yang dicaci, yang jelek menuju sifat yang terpuji. Kemudian syaratnya tobat niku wonten sekawan. Pertama nadamah getun, nomor 2 al-iqla melepaskan diri dari maksiat, nomor 3 harus mempunyai niat kuat, himmah yang kuat, tidak melakukan lagi maksiat. Kemudian yang terakhir, kalau memang hakul adami maka harus diselesaikan. Pun mugi-mugi Allah telah panjenengan termasuk golongan orang-orang yang taibin wong sing tobat nang Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Masya Allah, matur suwun sanget standarnipun lan kula teng mriki mbok bilih wonten kelenta-kelentunipun, wonten sarung rembak, wonten salahipun nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah. Dinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.